Алааскар эн мас үүннэрэн хааллардаххына, хас саас аайы сэбирдэх буолан тыллыаҥ. Күнүҥ сирин таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта эн тиллиэҥ. Ийэ дойдугар тугу ханныгы дьайаргынан кырыыска да туруоҥ, ырыаҕа да ылланыаҥ, төрөөбүт төрүт тылгын төһө таптыыргынан ой дуораана буолан өлбөт үйэлэниэҥ. Өбүгэлэргин кэриэстээбит эбит буоллаххына, кэлэр кэнчээри ыччаккар кэрэтик ахтыллыаҥ, бар дьонуҥ туһугар олорбут эбит буоллаххына, бар дьонуҥ кэхтибэт кэс тылыгар дуораһыйыаҥ. Алааска эрэн мас үүннэрэн хааллардаххына, хас саас аайы сэбирдэх буолан тыллыаҥ. Күнүҥ сирин таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта эн тиллиэҥ. Сахалыы төрүт өйдөөх-санаалаах, тыллаах-өстөөх, Таатта былыргыттан мунньуллан кэлбит өйүн-санаатын тута сылдьар дьиҥнээх интеллигент дьоннортон биирдэстэрэ, өр сыл оскуолаҕа учууталлаабыт, директордаабыт, нэһилиэккэ баһылыктаабыт Галина Егоровна Арылахова бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт. 2015 сыллаахха баһылыктаан бүппүтүм. Коммунальнай хаһаайыстыба музейа Андреев аатынан тэрийбиппит дии. Ол туһунан Төчүйбаайы биэриилэр буолбуттара, сырдаппыппыт, үлэбитин-хамнаспытын. Ол кэнниттэн биир сайын сылдьаммын толкуйдуубун арай. Аҕам кинигэлэрэ, аҕам фронтовик, учуутал, буойун, наһаа баай библиотекалаах. Мин үс саастаахпар өлбүтэ. Онно өлөрүгэр кэриэһин бу кыыспар хаалларар баайым-дуолум диэн бу диэн. Кыыһым туһаныы диэн, дьоҥҥо туһалаах киһи буолуо диэн. Аҕаҥ ким диэний? Аҕам Егор Иванович Васильев диэн. Нуучча тылын учуутала. Бу Сиэллээх школатыгар өр сылларга хэбидисэйинэн үлэлээбит учуутал, нуучча тылын литературатын учуутала. Ону ити кэриэстэрэ таах хаалла дуо диэммин наһаа улахан ыскаап. Оҕо эрдэхпиттэн баар, оҕо эрдэхпиттэн баар. Ийэм бэһис кылааска сырыттахпына куруутун хатааһыннаах турар этэ. Уонна бу эн баайын дуолун диэн буолар этэ. Ону мин баай диэн оччотооҕу оҕолор билбэппит. Хаччы игин диэн буолбатах, туох да өйдөбүл суох этэ. Ону ыскаап быыһынан көрөр этим. Ону улахан туох да көстүбэт, мин көрдөхпүнэ кинигэлэр көстөллөр. Онтон дьэ төрдүс кылааһы бүтэрбитим кэннэ бэһискэ улахан оскуола үөрэнээччитэ буоллуҥ диэннэр күлүүс биэрбитэ. Күлүүһү арыйбыппыт, просто бэйэбиттэн үрдүү хас эмэ бүк үрдүк ыскаапка үстүү хос, түөртүү хос кинигэлэр аллараттан үөһээҥҥэ дылы. Ону дьэ хаама сэҥээрбитим наһаа улахан кинигэлэри Словарь диэн уонна Ленин диэннэр. Онтон ол кинигэлэр мин баайым буоллулар, харыстаа диэтэ, аҕан маннык кэриэһэ диэтэ, бу хаамай кинигэ баай-дуол диэн буолла. Онтон ыла ол кинигэлэри просто көрөн-харайан, аны аҕам хас биирдии кинигэҕэ маннык Георгий Иванович Васильевтин подпистыыр эбит, хаһан ылбытын хоруйар эбит, наһаа элбэхтик командировкаҕа сылдьар эбит, ол сырыттаҕын аайы наар кинигэ тутан кэлэр эбит. Онтон атын тугу да атыыласпат, хаһаайыстыбаҕа сүрдээх мөлтөх этэ диир этэ ийэм. Дьэ ол кинигэтин ааҕар да ааҕар, аннынан тардар, аатын, инициалларын суруйар, илии подпистыыр. Ону үтүктэммин мин чэ ол бэһис-алтыс кылааска абытайдаах улахан субуотунньук ыыппытым. Хас биирдии кинигэ барытыгар ВГИ диэн билигин да бааллар, наһаа үчүгэй туочукалар уонна Васильева Галина Егоровна диэн олох улахан суруктар. Онтон чэ билсиһии хаҕаланнаҕа дии. Ону ол кинигэлэртэн хахалыы кинигэлэрин чэ дьоннор улаханнык уларсаллар этэ. Алампа Хоппуорунабы, наһаа сөбүлээннэр бэс дьарааһыны, көмүстээх үрүйэни уларсаллар этэ. Наһаа өйдүүбүн ону. Дьону уларсыбыт дьон аҕалалларын кэтэһэн, ийэм просто эт эт буолар этэ, кинигэҕин аҕаллылар дуо диэн. Синньэнэн кинигэни наһаа харыстыыр этим. Уонна олох улаханнык туттубат, туттубат буоллаҕым дии. Ханна баран киһиргиэхпиний дуу, хайыахпыный дуу, уу-чуҥпутук кинигэлэр турбуттара. Сочинение буоллар эрэ муус устар сүүрбэккитин наһаа таптыыр этим, просто кэтэһэр этим. Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнэ буолла да өйтөн хоруйу. Тэ мин ол кинигэттэн ыламмын наһаа үчүгдүк устан аҕай биэрэр этим. Ити курдук дьэ улаатыахпар дылы ити кинигэлэри көрөн-харайан бу үлэһит буолуохпар дылы. Турбуттара. Онтон биир саамай аҕам баай библиотекатын билбитим Магадааҥҥа пединститутка үөрэнэ сылдьан. Историяҕа контрольнай үлэлэри биэрэллэр дии. Ону дьиэбэр олороммун толоробун, ону били использованная литература, туһаныллар литератураҕа антидюринг диэн сылдьар Энгельскини. Ону наһаа үөрдүм, ол кинигэ харахпар көстөр. Дьэ ол кинигэни буламмын мин үчүгэйдик дьонтон конспект бөҕөтө хоруйан контрольнайбар киллэрдим, хайаатым, аҕам дэлби аннынан таппыт. Оҕордук дьэ бүттэ, контрольный контрольный барда. Хайын тиийбиппитигэр арай миигин кафедраҕа ыҥырдылар. Ону мин наһаа куттанным. Хаһан да мээлэ ыҥырбаттар буолла. Буруйгун оҥорбоккун. Онно арааһа маамам өлбүт быһылаах диэтим. Кырдьаҕас ийэлээхпин эрэ. Онно өлбүт быһылаах диэтим, ол иһин ыҥыраллар диэн. Дьэ, просто түһүн-бодо бөҕө буолан тиийдим, олороллор аҕай эбит. История кафедрата буолла, ыйбыт кабинеттара. Онно кафедра игин диэҥҥэ ким да сылдьа илик буоллааччы. Онтон ити киир олор диэтилэр, олох куһаҕаҥҥа эрэ бэлэммин. Онно туох да кинилэртэн үөрэхпэр оннук куһаҕан да буолбатахпын, аһары үчүгэй да буолбатахпын. Улаханнык куттанан, дьиксинэн, дьэ, просто манан комок туруор дылы. Онтукам былаана эн бу кинигэни туһаммытын дуо диэн ыйытта. Антидюринг диэн эн хантан ылбыккыный диэн. Ону уу диэн бараммын дьэ улахан библиотекатыгар баар кинигэ этэ. Таһа хайдаҕа игин хас сыллааҕа игин диэтэ. Хас сыллааҕын кырдьык өйдөөбөппүн. Уонна таһын наһаа сүрдүк өйдүүбүн, суругун игин барытын. Ол кинигэҕин толкуйдаа диэтэ. Эн туһаммаккын диэтэ. Атыылаа диэтэ. Тыы онно ол кинигэм харахпар көһүннэ уонна ол кинигэни харыһыйбытым курдук суох. Арааһа наһаа наадалаах быһылаах диэммин. Онно чоһоҕордук атыылаабатым, аккаастаатым. Онтон ити 2017 сылга наһаа үчүгэй сайын буолбута. Онно кинигэлэрбин таһааран барытын салгылаттым, барытын ыраастаатым уонна дьон-сэргэ туһатыгар таһаарар эбиппин диэн. Онно те боростуой баайдык аҕам һырдык кэриэһигэр диэммин бу сэрии бэтэрээнэ, фронтовик, Оҕо бөҕөтүн үөрэппит киһи, кини аатынан ааҕар түмэл диэни тэрийдим. Уоннаттан бэйэм аҕабын үтүктэммин олох кинигэни куруутун соһобун. Магадаантан полнайы соһобун. Ханна бардым даҕаны наар кинигэ аҕалабын. Наадалаах, оттон наадалаах диэппин барытын ылабын. Оннооҕор аҕам библиотекатыгар Библия диэн баар этэ. Религия диэн. Ону көрөн бараммын, ити таҥара үөрэҕин туһунан кинигэни интириэһиргээбэппин. Ол гынан баран боруоста мунньабын. Аны Тойон Дьаҕарыма бухатыыр ити биэс сылларга таххыбыт бастакы олоҥхо кинигэлэрэ Күннүк Уурастыырап киэнэ уонна Курубай хааннаах Кулун Куллустуур диэн икки олоҥхо кинигэтэ баар. Инньэ гынан олоҥхолоро эмиэ мунньан киирэн барбытым. Хайдах табылларынан дьэ. Онно хаамай киэн туттарым диэн ити бастакы таккы 40 сылларга таххыбыт олоҥхо кинигэтэ баар. Бастакы билин Ньургун Боотур стремительный. Наһаа үчүгэйдик Онон оттон ити аҕам кинигэлэрин чэ барытын таһаардым, бэйэм гиэммин холбоотум. Наһаа үчүгэйдик ити курдук түмэлим просто улахан уол наһаа үчүгэйдик полкалары оҥордо, истиэҥкэбит турда, чэ дьиэһэ олох тобус толору бары быччаччы кинигэ буолла. Киирдэххинэ наһаа үчүгэй, үрдээх үчүгэй баҕайы атмосфера. Наһаа үчүгэй киһиэхэ аураны биэрэр. Барахаттар ылааһынан илгийэннэр бары бааллар. Сөп. Бу күн бүгүн холобура те хаҥыы турар уонна мунньан тохтоотум диэбэппин, химир ымсырбыппын ылабын. Ол курдук гынан билигин чэ 5 тыһыынчаҕа чугаһыыр кинигэ буолла. Ону үрдээн уларсаллар, ааҕаллар. Ону таһынан саха классиктара, саха суруйааччыларын гиэнэ барыта 100%, нуучча классиктарын гиэнэ 100%, ону, ону таһынан оттон аныгы киһи быһыытынан ити детективтэр игин бары бааллар. Оҕо иитиитэ туһунан, чэ разделларынан араара сатаабытым. Онно ити былыргы изданиелар олох 1904 сылтан хаҕалааннар словардар бөҕөтө словарь бииһин ууһа баар бэйэтэ музей курдук 34 сыллардааҕы учебниктар бааллар ити Энгельс игин үлэлэрэ туох да буолна Ленин гиэнэ Сталин гиэнэ чэ тобустулары уонна урукку били бастакы переводтар бааллар нууччалыттан хахалыы ол иһин түмэл диэн ааттаабытым онтон халкыы буоллаҕына баһылыктыы сылдьаммын баҕа санаа баар этэ Дьохсоҕон нэһилиэгин историятын хаһан эрэ күн сирин көрдөрбүт киһи диэн материал мунньуута хаҕаламмыта ол онтукабын барытын аҕаламмын манна туруорабын 50 сылларга дылы үс улахан нэһилиэги холбоон түмэн олорбут нэһилиэк. Дьохсоҕон нэһилиэгэ диэн. Ханныктар? Таатынскай ити билиҥҥи Ытык Күөлүн, Даккы Бараһыылап киирэр, Чычымах киирэр, ити көрдөрүүлээх диэн колхуос этэ, уонна Сиэллээх нэһилиэгэ диэн бэйэбит урукку нэһилиэкпит. Онтон манна 53 сыллаахха бу Дьохсоҕон нэһилиэгэ диэн буолан, били бөдөҥсүтүү буолбутугар онно дьэ бу бөһүөлэк көһөн кэлэр. Ол иһин ол кэмнээҕи материаллары барытын мунньаһатыыбын. Ону таһынан ити историяттан химэлиэ суохтаах буоллаҕа дии. Ону биһиэнэ история алдьанара, умнуллара, ити кырдьаҕастарбыт аҥардас бу Кыайыы 75 сылынан сэрии сылын ылан көрүөххэ дии. Сэриибит бэтэрээннэрин, тыыл бэтэрээннэрин этэргэ дылы урут Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн барбыт Дьохсоҕон нэһилиэгин туһугар үлэлээбит сэттэ колхоз этилэр. Олор бары бу Дьохсоҕон нэһилиэгэ диэн хурулла сылдьаллар. Урукку краеведтар Михаил Архипович Петров диэн, Поликарп Степанович Габышев, Иван Федотович Толстяков архыыптарыгар барытыгар хурулла сылдьаллар. Сэрии бэтэрээннэрин испииһэгэ, тыыл бэтэрээннэрин списога оччотооҕу кэмҥэ оҥоһуллубут барыта. Бүтэһик кинигэ буолуо, бүтэһик кинигэттэн тахсыахтаах. Кыайыы 75 сылынан ити успейдаммата. Онно ити урукку бу Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн барбыт буойуттар, сэрии толоонугар охтубуттар бары-бары киирдилэр. Биһи баарбыт тухары, биһи көлүөнэ баарбыт тухары кинилэр тыыннаахтар диэн. Онон ити нэһилиэк историятын эмиэ тута сылдьабын. Учууталлар даҕаны туһаналлар. Нэһилиэк историятыттан Ананий Кононович Андреевка репрессия тематыгар, гражданскай сэриигэ сүрдээх элбэх докладтары оҕо бөҕө тахсыбыта. Республиканскай ааһан Всероссийскайга кытта аахпыттара. Ол иһин музей түмэлим үлэлиир диэммин холобура ааҕынабын. Ону таһынан ити түмэлим дьоҥҥо эмиэ туһалыыр, холобура уларсан ааҕаллар, ону таһынан дипломнай суруйалларыгар чэти көрдүүллэр. Онуттан билигин уонна бэйэм баҕа өттүбүнэн ото түмэл аата түмэл ол иһин баҕа өттүбүнэн ити кэрэ бэлиэ дааталар буоллулар даҕаны холобура Ойуунускай төрөөбүт күнүгэр киллэрэммин таһараа дьиэттэн көһөрөн киллэрэммин барытын манна быыстапка оҥоробун. Комсомол гиэнигэр уонна олоҥхо гиэнигэр титийдик оҥорон иһэбин, отукам оттон бастаап устун барар. Общественнай ноҕурууска быһыытынан буоллаа дии. Уонна аҕам аатынан түмэл тэрийбит буоллахпына отукам үлэлиэхтээх эрэ диэнинэн сирдэтэммин. Дьоннор дэлби ыйытык бөҕөтө ыыталлар. Оннуттан хайдах даҕаны эппиэттиигин. Ким эрэ ахтыы көрдүүр, ким эрэ төрөөбүт сылын көрдүүр, аҕаларын тустарынан туох ахтыы баарын ыйыталлар, төрүччүлэрин көрдүүллэр. Үлэлээх Ол гынан баран наһаа астынабын, онно дуоһуйабын. Уонна дьон наадыйар буоллаҕына ити дьон ыйыталларыттан өссө ордук. Ону ол түмэл үлэһитэ дииллэр эбит. Кинилэрэ музейдааххын онон эт диэннэр. Онуттан дьон көрдөһүүтүн хайда эрэ толоро сатыыр. Сааһырбыт дьоннор көрдөһөллөр. Ону били аймахтарын игин булан, сыдьааннарын булан оттон итинник итинник көмөлөр игин оҥоһуллаллар. 2010 сыллаахха бу Кыайыы 70 сылыгар кинигэ таххыбыта улуус үрдүнэн сөп. Манна буоллаҕына оттон биһиги барытын урукку сэттэ колхуоһу барытын түмэн киллэрбиппит. Онно туох да былдьасыһыы тарасыһыы суох этэ. Ол иһин буоллаҕына хас манна билин наһаа кылгас информация быһыытынан киирэр. Олох миэстэ суох, ол иһин манна кып-кыра. Ол иһин буоллаҕына бу билигин тахсар кинигэҕэ, тахсаары сытар кинигэҕэ холобура ветераннар да бэйэлэрин ахтыылара көннөрүүтэ суох киирдилэр уонна сүрэҕэ суох өппүттэригин сүрдээх элбэхтэр этэ. Ону ити ахсаанын кыайан ааҕа иликпин. Туох эбии материал бөҕөтө көһүннэ. Ол материаллар архыып игин оттон быйыл үлэлээбэтэ. Ону ити Панкратий Петров киэниттэн, Калашников наһаа үчүгэй кинигэлэри таһаартаабытыттан, онтон барытыттан дьэ ордук просто страницанан биир-биир сыыйан, урукку уруут тахсыбыт били аахайбакка хаалбыт ветераннар ахтыылара, ити республика үрдүнэн таххыт Гаврильев кинигэлэрэ дии, Албанаат игин диэн. Хитэлэри барытын биир-биир листайдаан киһи урут аахайбат эбит. Киһи бөҕөтүн буллум. Холор ити центральный архыыпка киирэн хаалбыта диэн наһаа үчүгэй дии. Онно бу биһиги биир дойдулаахпыт холобура Албан аат уордьан үс степенин толору кавалера, Сэбиэскэй Союз геройа. Хахалартан бастакынан кини этэ. Кини туһунан бу бойу Дмитрий Ананьевич Петров биир дойдулаахпыт, коммунальнай хаһаайыстыбаҕа эмиэ наһаа үчүгэйдик халалта быһыытынан үлэлээбит киһи. Тааттатааҕы коммунальнай хаһаайыстыбаҕа. Кини холобура биһиги ити бэйэтин ахтыыларыттан көрөбүт дии. Холобура кинигэлэртэн игин. Онтон ол центральный архыыпка бу кини туһунан суруллан сытара көстүбүтэ механаппар наһаа үчүгэй. Хас биирдии Туох иһин бу сулуһу, туох хорсун быһыы иһин оҥорбута наһаа үчүгдүк кылгастык, четко, ясно наһаа үчүгдүк сурулла сылдьар. Сэрии бүтэһик сылларыгар тылланан барар, уонна дьэ ол онно бэйэтин оо дьэ абытайдаах хорсун быһыылары оҥорор. Ону таһынан ити центральнай военнай архыыпка опиһа докумуона барыта ыйылла сылдьар Иннокентий Васильевич Кузьмин диэн. Эмиэ биһи дойду киһитэ. Боруоста хорсун быһыыны оҥорбута эмиэ наһаа үчүгэйдик онно ырылыччы сурулла сылдьар. Итиирдик. Очах хас киһи дьылҕата баар кинигэтэ таххан эрэрий? Икки үстэн тахха сэрии бэтэрээннэрэ, онтон чэ сураҕа суох сүппүттэр диэн көмүллүбүт сирдэрэ биллибэт диэн Захаров Петр Игнатьевич диэн баар. Холобура, Бараһылап, уруккута биһи холкуос, биһи Дьохсоҕон нэһилиэгэ. Ол киһи олох сураҕа суох үттэ дии. Ону ити быйыл 75 сылынан наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыта. Бу концлагерга сылдьыбыт дьоннор. Ол ону били боруоста барытын листайдыгын. Ону арааһа мин киһим быһылаахтын били дьоннору хурунан ылаҕын. Ол онно ол барахсан били биһиэхэ хураҕа хуоҕунан сыттаҕа дии. Онтукабыт ол дьэ концлагерга баран өлбүт эбит. Сут туһунан төһө элбэх материал? Тыылга сут туһунан ити бу кинигэҕэ аһаҕастык киирэр. Ону холобура бу биһиэхэ краевед Поликар Степанович Габышев түнүллээбитэ. Актыы хомуйаахтаабыта ол актыылар бааллар. Онно үс актыы баар. Олох бу чыыста көмсүбүт хоргуйан өлүү биһиэхэ Кыһыл Күс колхуоска тахсыбыта аҕай. Ыһыалай дьааһыла оҕолоро өлөллөр хоргуйан. Вот. Ол оҕолор ааттара-суоллара, ону көмсүбүт дьоннор, икки, үс ахтыы ол ону туоһулуур ахтыылар бааллар. Ити хаһан да ханна да тахса илик этэ. Олор киирдилэр. Арҕаа мыраан холумтан. Үтэһэлээх күөнэх тииттэр сыраллаллар, кытыастар киирэр күн көмүлүөгэр. Онно намтыы кыһаллар поэзия былыттар, буурҕалыы көтөн ааһар знамяны санаталлар. Бу нуурайар саргылаах сайсарына ахтаннар кэлиэхтэрэ кый ыраах үйэлэртэн сахалар. Күүт, кэлиэ Ньургун Боотур үҥүүтүн өрө үтэн, күн айыы туйаарыматын кэрэтигэр үҥэ сүктэ. Эллэй Боотур кэлиэҕэ чороон айах тутуурдаах, Куонньай кини кэргэнэ уоһугар алгыс тыллаах. Бэрис гына түһүөҕэ бэрт хара мүлдьү бөҕө тыаһаанытын суһуоҕун сыыһа тутан хаалыаҕа. Онтон уолан Манчаары атааннаах сайсарытын ахтан алгыы мунчаара кылыһын кылбаҥнатыа. Оннайан көр махтана Былатыаннаах Махсыымы сарыал уот былаахтара сардаҥара хамсыырын. Арҕаа мыраан киирэр күн история сырдыга. Ол сырдыкка көһүннүн саха аймах кырдьыга. Ааспыты намтатыма, дарбатыма соруйан, таптаабат тупсарыыны дархан кыыс история. Былыр-былыргаттан олох, түҥ былыргаттан буллаачы. Туох баара били уус тыллаахтар, кэпсээнньиттэр, суруйааччылар, хоһоонньуттар, ырыаһыттар кырдьык даҕаны дьэ бу Таатта сирин үчүгэйдик да хоһуйбуттар эбит. Кырдьык даҕаны биһи дойдубут олох этэргэ дылы төрөөбүт да дойдубут быһыытынан чахчы даҕаны олох дьикти айылҕата дьиктитинэн олох чахчы дьикти дойду. Ол да иһин этэргэ дылы аар-саарга аатырбыт улуу дьоннорбут, айар тыл аҕалара, саха саарыннара элбэх киһи төрөөн-үөскээн аастаҕа дии. Бу биһиги дойдубутугар силистэнэн-мутуктанан, холобур ылан көрүөххэ Өксөкүлээх Өлөксөйү, да, Алампа Хоппуруонабы, быйыл оруобуна үбүлүөйэ. Ону таһынан манна төрөөн-үөскээн ааспыта бу эмиэ быйыл үбүлүөйдээх ыла. Саха сиригэр Саха сирин искусствота, культурата, олох чэчирии сайдарыгар туох баар сүрэҕинэн-быарынан ыалдьыбыт, дууһатын ууран үлэлээбит, үрдүк үрдүк кэрдиискэ таһаарсыбыт, театр бастакы олохтонуутугар, ону таһынан бастакы сахалартан режиссер, педагог, артыыс быһыытынан биллибит, норуот олох боруоста оччотооҕу кэмнээҕи норуот олох дириҥ ытыктабылын, убаастабылын ылбыт Пантелеймон Иннокентьевич Васильев эмиэ биһи дойду. Ону таһынан ити үрдүкү кэрдиискэ үлэлээбит халайааччылартан олох киэн туттарбыт, ситириилээх киин кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ, Совнарком бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит, сахалартан бастакынан коммунальнай хаһаайыстыба наркомунан үлэлээбит Ананий Кононович Андреев суруйааччы буоллун, гражданскай сэрии буоллун, аҕа дойду сэриитэ буоллун, барытыгар барытыгар ити чахчы бу мантан хүдү дьоннор үөскээн төрөөн тахсыбыт дойдулар эбит. Ол иһин биһиэхэ дьохсоҕоннорго биир өттүнэн киэн туттабыт, иккис өттүнэн онно дьэ улахан эппиэтинэс. Холобура бу үбүлүөйтэн үбүлүөйгэ диэн буолуохтаах буоллаҕа дии. Үйэтитии үлэтэ дуу, кинилэри кэриэстээһин дуу диэн. Дии. Ол иһин биһи дьоннорбут этэргэ дылы олох бу Дьохсоҕон сиригэр көһөн кэлиэхтэриттэн бу нэһилиэк Дьохсоҕон нэһилиэгэ 53 сылтан 1953 сылтан киирдэ дии. Онтон ыла чэ бу үлэлээбит былаас үйэтин тухары бу күн бүгүнүгэр дылы бүгүҥҥү бу халалтаҕа дылы бүгүҥҥү иитэр-үөрэтэр эйгэҕэ үлэлии сылдьар учууталлар буоллун, нэһилиэк олохтоохторо буоллун барыбытыгар барыбытыгар холобура оччоттон үйэтитии диэн боппуруос олох бастакынан бу Дьохсоҕоҥҥо турбут эбит. Бу үлэлэрин былаана баар. Сөп. Октябрь биэһон сылыгар. Боруоста бу кырылас бэйэлэрин буочардарынан хуруйан, бу Михаил Архипович Петров Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа уонна элбэх сылларга сэбиэскэй партийнай үлэҕэ, хаһаайыстыбаннай үлэлэргэ сүрдээҕин мискиллибит краевед. Кини буочарынан суруллубут бу Дьохсоҕон нэһилиэгэр юбилейнай комиссия октябрь 50 сылын туолар юбилейыгар бэлэмниир үлэтин былаана дии. Ити ол аата 67 сыллаах. 67 сыллаахха. Онно дьэ бу суруйар ээ. Нэһилиэк тэрилтэлэрин салайааччыларын чэ ити холбоһуктаах мунньахтарын ыыттылар. Онно дьэ дьүүллэһэр боппуруостара. Холобура ити үйэтитии, бу үйэтитии вопростара диэн олох отдельно киттэ. Онно суруйаллар. Дьохсоҕон 50 сыла диэн 5 экземпляр журналы таһаарарга диэн барахсаттар. Эппиэттээх Петров Михаил Архипович. Аны Победа стадионугар диэн, ити билигин паркаҕа. Алексей Алексеевич Кулаковскайга, Анемподист Иванович Софронов памятниктарын аһарга. Полицейнайдарга Курнатовскайга, Ионовка, Доллерга. Суруйааччыларга Алексей Алексеевич Кулаковскайга, Анемподист Иванович Софроновка. Биллиилээх дьоннорго Андреев Ананий Кононовичка. Көрдүгүт, бу 67 сыллаахха. Ону таһынан Гагарин Василий Степановичка бу гражданскай сэрии геройа, үөрэх наркомугар үлэлээбит киһибит Петрункин Семен Павловичка диэн бу буллааны гражданскай сэрии күүһүн кыаҕын барытын биэрбит дьоннорбутугар сөп. Үөскээбит олорбут сирдэрин мемориальнай доска диэн. Онтон бу ити инники биллиилээх дьоннорбутугар диэҥҥэ быллааны холоро памятник диэн. Полицейнай Ионовка олорбут дьиэтин таһыгар дом музей аһарга диэн. Бу бу үлэлэр туолбуттара. Саха сирин бүттүүнүн үрдүнэн аан бастакы памятник Өксөкүлээх Өлөксөйгө бу биһи нэһилиэкпитигэр турбута. Алампа Хопуруонапка биһиги нэһилиэккэ турбута. Бүүстэр буолуо. Бүүстэр. Ону дьэ тахтааннар бile аллея оҥороннор туруорбуттара күн бүгүнүгэр дылы баар. Үйэтитиигэ ити 60 сыллартан күүскэ үлэлээбиттэр этэ. Ионов манна чоҕун үлэлээтэҕин. Ионов манна үлэлээ. Манна олордох. Манна олорон манна үлэлээн. Ол иһин бу биһиги ити биллиилээх дьоннорбут бары олох ити ити ааттаммыт дьон бука бары ити полицейнайдар сабыдыаллара кинилэргэ улахан. Үөрэҕи, билиини ылыыларыгар, үөрэхтээх буолан тахсыыларыгар. Чугастааҕы нэһилиэктэринэн бастакы гастроллары тэрийэллэр хаччылаах. Ол суотугар дьэ бу үбүлээннэр бу памятниктары оҥотторон таһаараллар. 65 сыллааҕы боротокуолларыгар ахсынньы хүрбэ күнүгэр мунньахтыыллар. Уулуссаларга ааты иҥэрии. Ровно дьити Алампа Хопуруонап аатын, Алексей Алексеевич Кулаковскай аатын, Ананий Конович Андреев ааттарын, ити туох баар биллиилээх дьоммут сэрии, гражданскай сэрии гиэннэрин бүтүннүүтүн манна ааттарын киллэрэллэр уонна өссө манна туруорсан суруйаллар эрэ туох диэн Өксөкүлээх Өлөксөй аатын оскуолаҕа иҥэрэргэ диэн Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатыгар Алампа аатын кулууп дьиэҕэ иҥэрэргэ диэн. Пантелеймон Иннокентьевич Васильев ити эттэн эмиэ биһи, биһи дойду улахан үрдээх улахан артыыс, ыарахан баҕайы олохтоох. Биһи Сахабыт сиригэр культура, искусство сайдыытыгар наһаа улахан кыдьыкылааттаах үүнэ диэн сыаналыыллар даҕаны оччотооҕу артыыстар олох ити Тарас Местниковы кытта тэбис-тэҥ үлэлээбиккэ. Кини 1906 сыллаахха бу манна биһиэхэ Сиэллээххэ төрөөбүтэ. Дьоно сэниэ ыаллар. Сүөһүнэн аһынан ииттинэ олорор ыаллар. Наһаа эйэҕэстэр-хайаҕастар, үрдээх киэҥ билиилээхтэр. Ону били кинилэр сайылыктарыгар олох куруутун дьэти полицейнайдар, ааһан иһээччи кэпсээннээх-ипсээннээх, били дьэ урукку кэпсээнньиттэр, олоҥхоһуттар бука бары сылдьаллар. Биһи дьоммут отто таптаан паана диэн ааттыыллар. Кыра паана дииллэр этэ. Һымнаҕас баҕайы майгылаах диэн олох били иһирдьэ-таһырдьа үлэни төрүт тулуппат эбит. Аҕыс саастааҕар Чөркөөх оскуолатыгар үөрэнэ киирэр. Оҕолор курдук ол үөрэнэригэр буоллаҕына ити кимнээҕи кытта бэс дьарааһын дии Эллэй, Серафим Кулачиковы кытта, Дмитрий Кононович Сипсеви кытта эгил-тэгил үөрэнэллэр. Нуучча классиктарын таһынан ким даҕаны чэ улаханнык аахпат ити нуучча артыыстарын театр игин туһунан булан ааҕар эбит. Оччолорго наһаа сэдэх эбиттэр оннук кинигэлэр. Олору булан ааҕар эбит, инньэ гынан чэ итиннэ уже кэнэҕэскитэ, инникитэ оччолортон олук ууруллубут диэн. Тарас Местниковтаах дьэ үлэҕэ ыланнар үлэлээн барар. Онно сүрдээх үчүгэйдик дьэ туох баар ити арааһынай оруолларга сүрдээх элбэх испэктээкиллэргэ, пьесаларга оонньуур. Хаамай аатырбыта олох норуот уоһуттан түһэрбэтэ суорун омоллоон күкүр ууһа. Киһи барыта олох бу күкүр уус киирдэ даҕаны иһийэн хаалаллар диэн. Ханнык да оруолга оонньууругар бу Пантелеймон Иннокентьевич Васильев оччотооҕу кэмҥэ хайдах буолуохтааҕый, ону дьэ биэрэ сатаан просто сүүһүнэн көрөөччүлээх зал ити оһуоба куоракка көстөр буоллаа дии. Уонна Майа игин эҥэргэ көстөллөр эбит. Онно просто зал иһэ бүтүннүү иһийэн хаалар эбит. Олох тэбис-тэҥҥэ ытаһан, чуумпуран, ити күкүрууска. Ол иһин кинини күкүруус диэн ааттыы сылдьыбыттар эбит. Күкүруус диэн сразу өйдөнөр. Ону наһаа үчүгэй ойуулууллар. Дьэҥкэччи көрбүт хараҕынан просто уһукта одуулаатаҕына эн хайдах даҕаны аны кэпсиирэ үчүгэйэ. Наһаа үчүгэйдик бэйэтэ билэрин биэрэр диэннэр артыыстарга наһаа элбэҕи үтүөнү оҥорбута дииллэр. Олох чыыста бу туттан-хаптан, тылгынан-өскүнэн, сирэйин, хараҕын көрүүтүнэн олох бу оччотооҕу кэми биэриэхтээххин диэн оонньуур оруолгун. Таатта дьоно. Былатыан Ойуунускай хаайыллар. Ананий Кононович Андреев аата кытта баар. Кини хаайыллар. Онон кини бу биир хоонньохторо этэ. Уонна бэйэтин ити режиссер быһыытынан туруорбут пьесалара, оонньообут оруоллара эмиэ бу былааһы утарар диэн. Инньэнэн хаайыллар. Ким эрэ доностаатаҕа диэн. Ааха. Хаайыллан, дьэ, буруйа суоҕа дакаастанан, хаайыттан таххыбытын кэннэ театрга үлэҕэ ылбаттар. Дьэ онтон тэмтэрийэн барар. Ити Майаҕа таххан үлэлиир. Онтон кэнники ити биэс сыллар аҕаларыгар онно үлэҕэ ылаллар. Инньэнэн дьэ дэлби охсуу бөҕөтүн көрсөр. Дьиҥинэн аат-суол бөҕөтүн ылар. 1945 сыллаахха холобура Хака Хака АССР үтүөлээх артыыһа буолар. 1947 сыллаахха Саха АССР норуодунай артыыһа буолар. Уонна ити ааттарын барытын Саха АССР Верховнай Сэбиэтин Президиума суох оҥорор. Кэнники бу аатын төнүннэрбиттэрэ. Кинигэ тахсыагын диэн, онуттан барыта тэҥҥэ буллаҕына. Хаамай өттүм кинигэ диэн олох үйэлэр тухары өлбөт-сүппэт памятник дии саныыбын. Анания Андреевка кэлин туох саҥа булумньулааххытый? Документальнай киинэ устубуппут кинигэ тахсыбыта дии. Ити кинигэ буллааны олох Анания Кононович Андреевы киһи быһыытынан үлэтин хайысхатын билиһиннэрии курдук этэ. Билигин буллааны иккис кинигэ тахсыахтаах. Архивнай материалларга олоҕуран били туох баар үлэтэ-хамнаһа барыта тахсыахтаах. ФСБ архыыбыттан ылбыт материалбынан били доппуруоһун диэнин олох толору ылбытым. Ону аахтахха ити ол кэмнээҕи история барыта ырылыччы көстөр. Ол үчүгэй баатык редакцияланан, ырытыллан эмиэ иккис кинигэ буолуохтаах. Баҕа санаабыт диэн отто ти Ананий Кононович Андреев туһунан коммунальнай хаһаайыстыба хайысхатыгар государственнай бириэмийэ диэн. Ананий Кононовичка сквер, онно ити көмүллүбүт сиригэр үүттээх диэҥҥэ мэҥэ таас туруохтаах. Били. Ити бир Хаянскайга. Төрөөбүт тэлгэһэбиттэн ханна да харыс халбарыйбакка олоробун. Хин онно манна урут ыыта хатаабыттара, таһаара хатаабыттара, үлэҕэ ыҥыра хатаабыттара, ону барбаккабын бу тэлгэһэбэр иитиллибит сирбэр олоробун. Ийэм Габышева Мария Поликарповна диэн үйэтин тухары повар, асчыт. Аан бастаан аҕабар 14 сыл аҕа киһиэхэ кэргэн таххар. Аҕам сэриигэ барыан иннинэ ийэбин үөрэтэр, учуутал. Сэрииттэн кэлэн баран үөрэппит кыыһы дьонуттан көҥүллэтэн кэргэн ылар. Онуттан ийэм тулаайах үөскээбит буолан сүрдээх тугу барытын сатыыр. Асчыта диэн, хахалыы хаһаайыстыбаннай олох боруостан аха хаһаайыстыбаннай хахалыы өйдөөх, таҥаһы хаҥардыбат эрэ. Туох баар киһи кэтэр таҥаһын барытын. Аҕам буллаҕына ол Хиллээх оскуолатын сэбиэдиссэйэ. Манна дэриэбинэ көһөн кэлбитин кэннэ ийэм повардыыр, аҕам сэбиэдиссэй, пединституту бүтэрэр. Бастакы аһыллыытыгар онно үөрэнэр. Онно пединституту бүтэрэр, онно оччолорго наар анааһын эбит. Ону те ол үөрэх наркома кинини Верхоянскайга Сартаҥҥа ыытар. Сартаҥ оскуолатын директорынан үлэлиир. Онтон Верхоянскай хитэтэ суох оскуолатыгар сэбиэдиссэйдиир. Онтон ол үлэлии сырыттаҕына наһаа үчүгэй нууччалыы саҥарар эбит. Төрдүлэрэ бэйэлэрэ нууччалар диэн хос ааттара. Оччолорго нууччалыы саҥарар дьоҥҥо наһаа сыраллар эбиттэр. Ити Роман Богатырев диэн баар дии, дьэ бастакы хапытааммыт. Ол кинилиин көрсөллөр. Уонна тылыгар киллэрэн аҕабын онтон анаттаран бу туохха өрүс пароходствотыгар аҕалар. Инньэнэн аны Лосман үөрэҕэр үөрэнэ-үөрэнэ бу Богатырев Роман капитан Шетинкин диэн борохуокка капитан көмөлөһөөччүтүнэн уонна речной училищены үөрэнэн бүтэрэр. Наһаа үчүгэй конспектора бар. Наһаа аккуратнай. Төттөрү дойдутугар кэлэн онтон эмиэ учуутала сэриигэ барыар дылы учууталлыыр онно сэбиэдиссэй. Нуучча тылын уонна литературатын учуутала, наһаа үчүгэй учуутал, үөрэппит уруоктарын былаана конспектора боруос таһабаннык били булгахтарскай тугу тигэллэр дии. Оннук барыта тигиллэ сылдьар, барыта баар. Ону таһынан оҕолорун үлэлэрэ баар. Нуучча тылыгар хордонор аҕай эбит. Наһаа нууччалыы саҥарар эбит. Ону ити ахтыылара баар, уонна били кэпсээччилэр күлэ-күлэлэр. Олох хахалы саҥардыбат үһү. Уонна наар бурдук тугу ыытар этэ диэн чистописаниены. Буочардара боруоста барыларын киэнэ үүдүкчү. Чистописание күүскэ уонна дьэти тылга. Наһаа элбэх ыратын биэрэрэ диэн. 1942 сыллаахха дойду сэриитигэр барар. Онно үөрэхтээх буолан, нууччалыы наһаа үчүгдүк саҥарар буолан, бэлэмниир тактическай оскуолаҕа үөрэххэ онно анааннар олордоллор. Биһигиттэн төрүт били нууччалыы билбэт дьон барар буоллахтара дии. Инньэ ити байыаннай хамаандаҕа игин үөрэтээччи быһыытынан гыналлар. Штабка писардыыр тэҥинэн Молотовка. Балтараа игин сыл курдук сылдьар баһылаах. Ол үөрэтээччинэн. Онно же канцелярияҕа үлэлэтэллэр, онно же ааҕар суоттуур үлэҕэ үлэлэтэллэр. Хаан тохтуулаах кыргыһыыга 44 сыллаахха киирэр. Ровно ити 22 туһунан хайыһар биригээдэтигэр уонна ол онно ити чисто Ильмень күөлүн буолбакка кинилэр гиэннэрэ атын хайысхана. Старай Руссанан киирэн сэриилэһиигэ Старай Руссаны босхолооһуҥҥа онно дьэ сэриилэһэр. Москванан аакыргыһы кыттыылааҕа уонна итиннэ улаханнык бааһырар. Ол бааһыран баран уһуннук эмтэнэр. Госпитальга сытар, ол госпитальга сытан уже сержант званиелаах. Ол госпитальга сытан били наар чэ хурунар хурунар эбит. Онно сытан били ханнык оройуонтан кимнээҕи көрсүбүтүн, олору барытын били хуруммута баар. Сержант дневнигэ диэн. Наһаа улаханнык бааһыран ол онтукатынан төннөн кэлэрин бэлиэт буолан. Онто хаппы учуталлыыр, онно эдэр баҕайы сылдьан ити Биэһонун туолбакка да сылдьан, ол араанньатыттан да буолар, сүрэҕинэн ыалдьан өлөр. Хас сыллаах? 64 сыллаах. Мин үспүн ааспытым кэннэ түөппэр сырыттахпын өлөр. Мин кинини хомойобун оттон үчүгэй баҕайы холобура арыы да улаатыы эбитэ буоллар арааһа наһаа үчүгдүк үөрэтиэ хайыа эбит. Чээн аҕаҥ суолун батыһан учуутал буолар буоллаҕай. Оннук олох онтон атын идэҕэ оонньообот да этим куруутун наар учууталлаах этим. Оччотооҕу оҕо оннук буоллаа дии. Онно аҕам журналлара баар этэ. Ол журналлары үтүктэммин дьэ сыана бөҕө туруоран, үөрэтии бөҕөтө. Наһаа үчүгэй чернильница уонна перолаах ручка баар этэ. Онон дьэ суруйдум даҕаны учуутал буола түһэр этим. Онон быраастаах да оонньооботох. Ону наһаа муодаргыыллар. Ийэм буллаҕына дьааһылаҕа үлэлиир, повар. Ону алдьаммыт шприцигин аҕалааччы. Быраастаах оонньоотун диэн. Һоох, хаһан да оонньооботоҕум. Оттон учуутал эрэ буолар баҕалаах этим, учуутал буолбутум. Ахсыс кылааһы бүтэрбитим кэнниттэн ийэм буолан Бүлүүтээҕи педучилищеҕа ыыппыта. Аргыс булан. Иннинэн чымыдаан тутан баран, ахсыс кылааһы бүтэрэн баран онно барбыппыт. Онтон Чычымахха үлэлээбитим. Начальный класс учууталынан, онтон Магадааны үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон ыла бу комскомнаабытым, Айдыы холкуоска. Хэбиэккэ сэкиритээринэн талыллан үлэлээбитим. Баһылыктаабытым, оскуола завуһа, оннуттан уонча сыл олох дириэктэр. Онтон баһылыктыы баран бараммын баһылыгым кэнниттэн баһылыктаан баран 15 сылтан ити интэриэһинэй баайа хаһан даҕаны үөрбэтэх-ахтыбатах хайысхабар музей буолан хаалбыта. Хаһан даҕаны музейга үлэлиэм диэн, музей үлэһитэ буолуом диэн олох ыйдаҥардан да көрүһүөх этэ. Кыраһадьа үрдээх мэник тэник этим. Чурапчыга манна школаҕа сааһы итэҕэс диэн ылбатахтара. Убайым наһаа улахан тустуук этэ. Оҕолорго Дальний Восток чемпиона этэ. Онно Коркин Дмитрий Петрович. Манна кэлэн просто аҕабыт эрдэ өлөн соҕотох ийэҕэ иитилиннэхпит. 64 сылтан. Ону ийэбин кытта кэпсэтэн, тылыгар киллэрэн, убайбын Чурапчы спортивнай школатыгар ити 67 сыллаахха. Иннинэн көһөн барбыппыт. Ийэм онно повардаабыта. Мама Маайа диэн наһаа үчүгэй ааттаах этэ. Ити тустууктар, аатырбыт тустууктар бары Мама Маайа аһын элбэхтик аһаабыттара. Мин буллаан онно первый класска киирбитим. Онтон манна убайым армияҕа барбытын кэннэ манна көһөн кэлбиппит. Дойдубутугар. Онтон олоробут. Оскуоланы бүтэрбитим, аҕыс кылаастаах школа этэ. Онно олоробун, өтөхпөр бэйэм. Мин үйэм улуу хорук тымырдара буолан айгысталлар аараан аартыктар. Ол хорук тымыр биир кыһыл таммаҕа буола мин күө-дьаа тахсабын айан суолугар. Арыдытыллыбыт быыра ох буолан ахсым айаннар айанныыбын, арыт тумараҕа муммут тугутчаан курдук туора дьон ыырдарыгар мунчаарабын. Ол эрээри хайаан да өтөхпөр төннөбүн, ырбыт айан атынын иҥэрсийэ. Ол улуу түбэлэртэн кэлээтин атыҥырыы көрөбүн, төрөөбүт алааспын мыына, соҥуйа. Ханныгын да иһин, манна эрэ мин түһүүбүн, ханна да түһээбэтэх дьикти түүллэрбин. Мин түҥкэтэх дойдум аан дойду сорҕото буоларын кини кэхтибэт кэрэ кэскиллэрин. Айгыстыыта суох мантан саҕаланаллар эбит аан дойду аарыгырар аартыктара. Манна кэлэн сэмэйдик түмүктэнэллэр эбит аан дойду суон сурахтаах суоллара.